Ал Лос-Анджелесте алапат өрттің қауіптілігі арта түсті. АқШ-тың Калифорния штатындағы орман өртінен елде төтенше жағдай жарияланды. Бір тәуліктің ішінде 50 гектар аумақ қызыл жалынға оранған. Салдарынан 150-ге жуық үй мен құрылыс нысандары жапа шекті. 260 мыңдай баспана жарықсыз қалды. Бүгінде елдің үш аумағынан 100 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Осыдан бірер ай бұрын АқШ-та тілсіз жаудың кесірінен 20 адам қайтыс болған.